Aloha mai kākou. Aloha lā Sāpati iā kākou a pau. Kēia ka hopena o Iune, uh, Mei. Mahalo nui no ka ʻākoakoa ʻana ma kēia ma kēia ʻenehana um, ma YouTube. Um, hauʻoli wau e hui hui me ʻoukou, hui kākou a pau ma kēia papahana o Kula Kāpaki. Um, aia wau ma ʻaneʻi nō me Kēhau Peʻa a Lono Ikuwā a manaʻolana i hiki ke komo nā hoa ʻē aʻe ma ka pānela a laila uh, na Kēhau e alakaʻi i ka manaʻo i i no kēia lā, a e hoʻomaka ana wau me ka pule. No laila, e pule kākou. ʻAuhea ʻoe e ke Akua ka Makua mau loa, eia nō mākou. Um, i kēia lā Sābati e hui ana no ke kūkā kamaʻilio e pili ana i um, nā moʻolelo i ʻike ʻia ma loko o ka Paipala ma ka māhele o ke Kauoha Kahiko. Mahalo nui iā ʻoe no kēia wā i hiki ke hui no kēia mau kānaka. Um, a mahalo hoʻi iā ʻoe e ke Akua no Kēhau, no kona hoʻomākaukau ʻana i ka haʻawina no, no mākou i kēia lā. E ʻoluʻolu e noho pū me mākou a pā ko mākou naʻau i hiki ke hoʻolohe pono i ka ʻōlelo i hoʻomākaukau ʻia no mākou. E ʻoluʻolu e hoʻopōmaikaʻi i ko mākou hoa um, i hiki ʻole ke hui pū me mākou i kēia lā, mālama iā lākou. Um, e ʻoluʻolu e noho pū me mākou a pau um, ma kēia pule. A kōkua iā mākou e hoʻomanaʻo nā mea i aʻo ʻia i kēia lā, a e hoʻohana, kōkua iā mākou e hoʻohana ma ko mākou ola kekahi. E ʻoluʻolu e kōkua iā mākou e hoʻomanaʻo i nā mea āu i aʻo iā mākou, i hāʻawi mai iā mākou, a e huikala mai iā mākou no ko mākou mau nāwaliwali, kōkua mai iā mākou e hoʻoikaika i ka hemahema. A ʻo kēia ko mākou pule e waiho ana ma ka inoa ka Haku ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. No laila, a e Kēhau, ʻo kēia kou manawa. Mahalo nui. ʻAe, mahalo. E aloha e ka ipulani. A ʻo ia no laila, kaʻana wau i kēia. A ʻo ke kumuhana no kēia lā, aloha kākou, ʻo ia nō ʻo Hoʻāla mai ʻo Iēhova i mea nāna e hoʻōla aʻe i nā mamo a ʻIseraʻela. A e nānā ana kākou ma luna kānāwai kēia mau mokuna, keu hoʻi ʻelua ʻehā, ʻekahi a ʻehā. A eia nō nā koena, ʻeono a ʻewalu, 13 a 16. No laila, ʻae, ʻike ʻia he kiʻi me kekahi wahine nona ka inoa ʻo Debora, a e walaʻau iki ana kākou e pili ana iā ia kēia lā. Um, ma kinohi, make ʻo Iosua, ʻike ʻia kona kū ʻana i mua o ka poʻe e haʻi ʻōlelo ana ma mua o kona make ʻana. No laila, um, Hōʻike ʻia kona mau manaʻo, well, ʻaʻole hōʻike ʻia kona mau manaʻo, eia naʻe, hōʻike ʻia ka manaʻo ua hala ʻo ia ma ia paukū. A ma hope o kēlā, pehea lā e alakaʻi ʻia ai ka poʻe nā mamo a ʻIseraʻela? No laila, ʻōʻili mai kēia mau koa. He 12 koa wiwo ʻole. No laila, hōʻike ʻia nā inoa a iaʻu e, a i ʻole, um, nāu nō e, e One, e ʻoluʻolu e. E puana aku i ko lākou inoa, a laila iā ʻoe e hana ana i kēlā, e um, hōʻike ʻia ana ma ka ʻaoʻao ʻākau ma ka palapala ʻāina ma hea lākou i noho ai ma ia wā. Hiki nō? Ke Hiki nō. ʻO ka mua ʻo ʻOteniʻela, a laila ʻEhuda, Samegara, oh, Debora, Gideona, Tola, Iaia, Iepeta, ʻIbezana, ʻElona, ʻAbedona, a me Kamesona. Mahalo. Oh. Eia nō, he mau koa i hoʻāla ʻia mai e Iēhova e kōkua aku a ho hoʻōla aku i nā mamo a ʻIseraʻela. No laila, mahalo iā ʻoe e One. He laʻana kēia ma ma loko luna kānāwai ʻekolu mai nā paukū ʻehiku a i ka ʻumi, hōʻike ʻia kēia ʻano pōʻaiapuni ola ia i kamaʻāina ʻē iā kākou, hoʻomaka me ka hana maikaʻi, a laila, pēlā nō e like me kā ʻoukou e ʻike nei ma kēia pōʻai, a hoʻomaka me ka maikaʻi, a laila, hoʻomau ʻia mai ka paukū ʻehiku a ka hoʻomau ʻana ma ka pōʻai. A no laila, makemake wau e, e, e noi iā ʻoe, Kaipulani Hiki, ke heluhelu uh, iā ʻehiku a ʻewalu, a laila nāu nō e Lono, ʻeiwa a ʻumi, a e ʻike ʻia ana ma uh, nā huaʻōlelo i kahiuli a ʻia kahiuli ʻae, me ka melemele. Um, he, he mea e ʻike ʻia ana, uh, e ʻike ʻia ana ma ka pōʻai kekahi. ʻAe. No laila, um, paukū ʻehiku, hana hewa ihola nā mamo a ʻIseraʻela i mua o Iēhova, a hoʻopoina aʻela iā Iēhova, i ko lākou Akua, a mālama akula iā Baʻala a me ʻAseta, ʻAsetarota. Wela ihola ka huhū o Iēhova i kā ʻIseraʻela, a hoʻolilo aʻela ʻo ia iā lākou i ka lima o, wow, Kusanerisataima, Kusanerisataima, ke aliʻi o Mesopotamia, a hoʻokauā aku nā mamo a ʻIseraʻela na Kusanerisataima i ʻewalu makahiki. Mahalo. E, maikaʻi Kēhau. A kala mai au, Kaipule, maikaʻi kou puana ʻana. A kāhea akula nā mamo o ʻIseraʻela iā Iēhova, a laila, hoʻāla mai ʻo Iēhova i, i mea nāna e hoʻāla aʻe i nā mamo a ʻIseraʻela. A hoʻāla aʻela ʻo ia iā lākou, ʻo ʻOteniʻela, ke keiki a Kenaka, ke kaikaina o Kalepa. Kau mai ka ʻUhane o Iēhova ma luna ona, a hoʻoponopono ia i kā ʻIseraʻela, a hele akula i ke kaua, a hāʻawi maila, hāʻawi maila ʻo Iēhova ma kona lima iā Kukane, Kukanelikalakalaima, ke aliʻi o Mesopotamia, a lanakila aʻela kona lima ma luna o Kukanikilekaima. A ʻo ia, mahalo e nā hoa. Maikaʻi loa. ʻIke ʻia ma ka hopena, ʻeā, lanakila. ʻEā, hahai aku iā Iēhova ʻo ka lanakila ka hopena. Mahalo nui. No ka mea, hoʻomanaʻo mau ʻia ka berita a ke Akua e ia, ʻeā. A inā nō E noi ʻia ana ke kōkua, hoʻohaʻahaʻa ʻia ka naʻau, ʻeā, e like me kā nā mamo a ʻIseraʻela i hana ai. ʻO ka hopena, ʻo ia nō ka hoʻāla ʻana i kekahi hoa e like me ʻOteniʻela, ʻo ia nō kekahi koa wiwo ʻole mua i ʻōʻili mai ai, kōkua aku i ka poʻe a ʻIseraʻela, a laila, ʻo ka lanakila ka hopena. ʻEā? A eia nō he wahine, He koa wahine hoʻi, ʻo Debora nō ia. A ʻo ia nō kekahi o nā 12 koa wiwo ʻole i i hoʻāla ʻia mai e ke Akua. ʻO kekahi mea nani i i noʻonoʻo ai, ʻo ia nō ka hoʻopā ʻia ka naʻau o kēia mau kānaka a na lākou i koho e hahai aku iā Iesū, yeah, uh, i ke Akua. Um, no laila, he aha kāna i hana ai i mea e kōkua aku i ka poʻe? No laila, e heluhelu ʻia ana kēia mau uh, paukū mai ka ʻehā a i ka ʻeiwa, a laila ka 14 a hōʻike ʻia kāna i hana ai. He, he kāula ʻo ia, um, hōʻike ʻia kona ʻaoʻao wiwo ʻole, a he aha kāna i hana ai. A ke noʻonoʻo ʻia kēia, e noʻonoʻo pū kākou i ko kākou ʻaoʻao o ka lilo i mau koa kekahi, no ka mea, Manaʻo ka, manaʻo wau, pēlā nō kākou, lilo kākou i koa wiwo ʻole, hahai aku iā Iesū, yeah, i loko o ka ʻīnea o ke ola. E hiki ana ke hoʻo, um, ke holomua, pono paha e hoʻohaʻahaʻa ʻia a mihi, a laila, ʻo ka, ʻo ka nani, ʻo ia nō kā ke Akua kōkua aku iā kākou a hoʻopōmaikaʻi a lanakila. No laila, makemake wau e noi aku i nā hoa e heluhelu i nā paukū ke ʻoluʻolu hoʻomaka me um, Leone, uh, ʻehā, ʻelima, uh, Kaipulani, a laila, uh, e uh, Lono. Ke kolu. Ma waena o ʻoukou ʻekolu. Ke ʻoluʻolu. ʻEhā a i ʻelima? Pehea ka ʻehā a i ka ʻeono, a laila, ʻehiku a ʻeiwa, ʻewalu no Kaipulani, a laila, ʻeiwa 14 no Lono. Mahalo. Hiki nō. ʻAe. ʻO Debora, He kāula wahine, ka wahine a Lapidota, ʻo ia ka i hoʻoponopono i kā ʻIseraʻela ia manawa. Noho ihola ia ma lalo iho o ka lāʻau pāma o Debora, ma waena o Harama a me Betela, ma ka mauna ʻo ʻEperaima. A hele maila nā mamo a ʻIseraʻela i ona lā i hoʻoponopono ʻia mai. Hoʻouna ʻo ia a kiʻi akula iā Baraka, ke keiki a ʻAbinoama, ma Kedesa Napetali, ʻī aʻela iā ia, ʻAʻole anei i kauoha mai ʻo Iēhova, ke Akua o kā ʻIseraʻela, ō hele e hoʻokokoke aku ma ka mauna ʻo Tabora, e lawe pū me ʻoe i ʻumi tausani kānaka, nā mamo a Napetali, a ʻo nā mamo a Zebuluna. ʻAe, mahalo. A naʻu nō e kaʻi mai i mua ou ma ke kahawai ʻo Kisona iā Sisera, ka luna o ko Iabina poʻe koa, me kona poʻe kaʻa kaua, a me kona lehulehu, a e hāʻawi aku nō au iā ia i kou lima. ʻĪ aʻela ʻo Baraka iā ia, Inā e hele pū ʻoe me aʻu, a laila hele wau. A i ʻole ʻoe e hele pū me aʻu, a laila ʻaʻole au e hele. ʻĪ akula ʻo ia i ka hele ʻana, E hele pū nō au me ʻoe. Akā, ʻo kēia hele ʻana āu e hele ai, ʻaʻole ʻoe e hoʻoʻoni, e hoʻonani ʻia i laila, no ka mea, e hāʻawi ana ʻo Iēhova iā kēlā i ka lima o kekahi wahine. Kū aʻela ʻo Kepola, a hele pū akula me Palaka i Kekela. ʻĪ aʻela ʻo Kepola iā Palaka, E kū mai, no ka mea, aia kā kā lā e hāʻawi mai ai ʻo Iēhova iā kēlā i kou lima. ʻAʻole anei i hele aku ʻo Iēhova ma mua ou? Iho akula, iho akula ʻo Palaka mai ka mauna ʻo Kapola, Kapola aku a me nā kānaka he ʻumi kaukani me, pū me ia. Wow. Mahalo. ʻUmi kaukani. Huh. ʻAe, a nāna i, i uh, ʻōlelo aku, e hele me kēia ʻano nui o ka poʻe kānaka, ʻeā. He hōʻailona o kona. ʻaoʻao alakaʻi, kona ʻaoʻao manaʻoʻiʻo. A i loko o ka poʻe, ka hiki ke uh, ke alakaʻi me ka me ka manaʻoʻiʻo, ka paulele aku i ke Akua. A Kona, kona kūlana kekahi a he kāula ʻo ia, a ʻo ka pilina kanaka kaʻu i ʻike ai ma waena o ka poʻe me ia, ʻeā, no ka mea, aia ʻo ia e um noho nani ana i uh i lalo o ka lāʻau pa, um, palama, e kūkā kamaʻilio ana me ka poʻe i mea e hoʻoponopono ʻia ai paha inā nō he pilikia a i ʻole he mea e pono ai. A no laila, ke ʻike ʻia kēia ʻano hana āna, a hiki paha ke ʻike pū ʻia kākou ma nā mea i hiki, ʻeā, ko kākou hoʻāʻo e kōkua, e kōkua um, i nā mea e pono ai ka, ka hana ʻia. No laila, i loko o ko kākou ola, Makemake e nīele aku inā nō he manaʻo ko ʻoukou e nā hoa e hoʻokaʻaʻike mai pehea lā he ʻaoʻao o ʻoukou ma ke ʻano he koa wiwo ʻole ma ka hahai aku iā Iesū ma ka ma ka hoʻoponopono, kōkua ma ka hoʻoponopono aku, kōkua ma ke alakaʻi aku, kōkua ma ke alakaʻi ʻia. ʻEā, no ka mea, um, aia nō he mau ʻaoʻao uh, me ka manaʻo e hele i ka ʻaoʻao pololei. He manaʻo? He manaʻo koʻu. Um, noʻonoʻo wau e pili ana i koʻu mau mākua, mākua iā lākou i i hānai uh, iā mākou nā keiki ma ka ʻeuanelio, ka ma ke ʻano ka ka hahai ʻana i ka pono, ka hoʻomākaukau ʻana, a noʻonoʻo wau e pili ana i koʻu mau palala kekahi, ʻoiai ʻekolu aʻu mau um kaikunāne, a hoʻomanaʻo wau i koʻu makuakāne, um aia ʻo ia ma ka mahele o ka pīhopa no he mau makahiki, um ma ke ʻano he kākoʻo a i ʻole pīhopa. Um, a mai ka wā ʻōpio, ʻaʻole ʻōpio, ma ka wā keiki o kuʻu mau kaikunāne, a ʻo wau ka hiapo a ʻekolu kaikunāne. No laila, ʻike wau i kona aʻo aku iā lākou ma o kona laʻana. Ua hana piha ʻo ia, ua kōkua ʻo ia i nā ʻohana a pēlā. Um, inā pono e hele a kōkua i kekahi ʻoiai maʻi a pono e um, hoʻopōmaikaʻi, lawe ʻo ia kekahi o o kuʻu mau kaikunāne a ke ulu i kā lākou wā um, ʻōpio kekahi. Um, a ʻo au kekahi, ua aʻo wau, ʻoiai ua ʻike wau i kona, i ko koʻu makuakāne hoʻomākaukau ʻana i koʻu mau kaikunāne, ʻoiai um, aia kēlā ʻano poina wau, hoʻomanaʻo mai iaʻu kēlā mana o nā kāne me lākou. Um, a Ka ua ʻike wau, ʻōlelo hou? Ka ʻoihana kahuna. Mahalo, ka ʻoihana kahuna. A ua ʻike wau, ʻaʻole i Ua hana wale koʻu makuakāne. ʻAʻole ʻo ia i namunamu, ʻaʻole wau ʻike i kona ʻano hakakā i ka ulu ʻana o kuʻu mau kaikunāne. Kekahi manawa, hoʻokahi kaikunāne, he ʻānela ʻo ia. Ka mea, ʻaʻole wau e ʻōlelo ana, akā, kekahi, ʻaʻole ʻo ia ʻānela, akā, ʻano piha me ka ʻeuʻeu e hana i kekahi mea e ʻano kolohe ʻo ia, ʻeā? A me ke kolu, ka pē, aia ʻo ia ma waena. Akā nō naʻe. ʻIke wau i koʻu mau kaikunāne i kēia manawa. ʻAʻole i hahai pololei kekahi i ke ala, akā ua hoʻi nō hoʻi, ua hoʻi ʻo ia. ʻAe? And aia lāua ma ke ala pololei i kēia manawa. Um, a noʻonoʻo wau e pili ana i nā nā kānaka, nā koa, ma ke ʻano he pūʻali koa, ʻeā, he, he mau pūʻali koa, nā ʻumi tausani. A noʻonoʻo wau, ʻo ia nō kuʻu mau kaikunāne. Ua hoʻāʻo wau me ka laʻana o koʻu, mai koʻu makuakāne me kaʻu mau keiki kāne, no ka mea, ʻehā aʻu mau keiki kāne. ʻAʻole lākou a pau ma ke ala like, akā nō naʻe, ua noʻonoʻo wau e pili ana kēlā i ka i ke kuleana o ka makua kāne e aʻo, akā ʻo Kepola, Debora ke kāula ma kēia moʻolelo, a noʻonoʻo wau e pili ana ka moʻolelo o nā makuahine i hoʻokuʻu aku i kā lākou mau keiki, um, kēlā mau pūʻali koa ma lalo o Helamana. Helamana. No laila, ʻano noʻonoʻo wau e pili ana i kēlā moʻolelo. Noʻonoʻo wau e pili ana ke, ka laʻana, ka haʻawina a kaʻu mau, a kaʻu makuakāne, koʻu makuakāne, a pēlā pū nō pehea wau e hana ai me kaʻu mau keiki kāne, ʻo ʻoiai, ʻano Debora wau, ʻo wau ka makuahine, a laila noʻonoʻo wau e pili ana i nā makuahine o kēlā mau pūʻali koa i hahai pono iā Helamana. ʻO ia wale nō. Mahalo. ʻAe, mahalo. ʻAe, maha, mahalo nō nui iā ʻoe e One no ka mea, ke iā ʻoe e ʻōlelo ana e pili ana kou ʻohana ponoʻī. A noʻonoʻo wau i ka manaʻo ke kāhea ʻia kākou kū aʻe a a hana. A ʻo ia nō ka hana a kou pāpā. Ua lilo ʻo ia i laʻana no kāna mau keiki ʻoukou a pau, a a ʻo ia ana nō ka mea e hoʻomanaʻo mau ʻia ana kona laʻana maikaʻi. A nani kēlā e puana mau ʻia ana kona inoa a ke he ʻaʻala ia e e mau ana ka honi ʻia. Ke ke ʻōlelo ʻia kona inoa a me kāna mau hana maikaʻi. ʻAe. No laila, ʻo kekahi haʻawina nui no kēia, kāhea ʻia kākou a pau, a na kākou kēlā koho inā nō e hahai aku. A ua hahai nō kēia mau kānaka he 12, eia naʻe, ʻaʻole lākou a pau i hahai a i ka make ʻana o lākou iho, eia naʻe, a ua kū a kōkua. A no laila, he aha lā kekahi haʻawina i loko o kēia? ʻO kaʻu i noʻonoʻo ai, ʻo ia nō, a ʻae ke Akua e a Hoʻāʻo ke ʻo kā ke Akua e hana ai, ʻo ia nō ka hoʻoholomua o kāna hana, ʻeā, i mea e ola ai kākou a pau, a noho pū me ia. A inā nō nāu e, e hahai aku iā ia, nou kēlā koho, ʻaʻole nāna e e koi aku iā ʻoe, ʻeā, iā kākou. A ʻo ia nō kekahi mea nani e hoʻomanaʻo mau ana, um, e hoʻomanaʻo mau ʻia ana e aʻu no ka mea, ʻaʻole hiki ke koi iā haʻi e hana. ʻOiai, ʻano puni wau e hana kēlā. E hana! E hana pēlā! No ka mea, e pono ana. Eia naʻe, no ka nani o ke Akua, ʻaʻole ʻo ia koi aku iā kākou. Kono wale ʻia. A inā nō ʻae ʻia, oh, e kōkua ʻia ana, e kōkua nō ana iā kākou. No laila, he haʻawina kēia e, uh, e waiho ana me ʻoukou, me ka manaʻolana e um, hoʻomanaʻo ana i kā ʻoukou mau hana maikaʻi, a e holomua nō a e ʻike kākou e lanakila ana a e hoʻopōmaikaʻi ʻia ana ke hahai iā Iesū. A ʻo kēia ka haʻawina e waiho ana me ʻoukou, me kākou hoʻi ma ka inoa o Iesū. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo nui e Kēhau no kēlā haʻawina nani nō, he hoʻomanaʻo iā mākou a hoʻomanaʻo wau i kēlā pōʻaiapuni. ʻO ia nō ke ʻano o ke ola, ʻaʻole mākou hemolele i nā manawa a pau, akā inā he mau laʻana a Hauʻoli wau me kēia laʻana ʻoiai, kēia haʻawina ʻoiai ʻike ʻia ka wahine, he alakaʻi ʻo ia ma kēia, he kāula ʻo ia kekahi, ʻaʻole ia he um, maʻamau ka ʻikena o nā wāhine kāula, no laila mahalo nō hoʻi no kēlā. A noʻonoʻo wau, ʻo mākou nō kekahi, hiki iā mākou ke hahai a hana like pū me Deborah. Um, E i Leone. ʻAe. Hiki iaʻu ke hōʻike manaʻo. ʻAe, hiki nō. Kala mai iaʻu. A laila, ma hope o ka hōʻike ʻana i ka manaʻo, mahalo iā ʻoukou no ka hui ʻana a hoʻokuʻu iā mākou me ka pule. Mahalo. Oh. Hiki nō, hiki nō. Um, ʻo ka manaʻo, ua puka mai ka manaʻo, ʻaʻole hoʻokae ʻia uh, ke keka eh, o nā, nā mea a ke Akua i, i hoʻoholo ai, e hoʻo, e hoʻoholomua i kāna hana, e. No laila, a ua ʻokoʻa paha ka nānā ʻana o ke ʻano o ka, ka hale pule paha pehea e ʻōlelo aku ai ka, ka hale o ʻIseraʻela i ia manawa, e like me ko kēia mau lā. Akā, ke hōʻike ʻia nei ka like ma kekahi ʻano kekahi, e. Kēia mau lā, ke hoʻokuʻu ʻia nei nā wāhine e alakaʻi ma kekahi mau pāhana, papahana like ʻole o ka ʻekalesia. A ʻike ʻia kēia mau lā o nā poʻe mikioneli ke māhuahua aʻe nei ka heluna o nā poʻe wāhine e lawelawe i poʻe mikioneli kēia mau lā. A ʻo kaʻu e, e nānā nei, aia nō i ka nānā ʻana i ke Akua, i kona wā e pono ai, a kona ʻalemanaka, kona papa manawa nō hoʻi, nāna nō e, e hoʻoholo i ka wā kūpono e hoʻokuʻu ai i kēia mau pōmaikaʻi. A he, he hopena ia o ka wānana, e, e nā poʻe kāula. A ʻo kekahi wānana a Pelekikena Kimipala Kimball nō hoʻi, mea mai ʻo ia i, i nā lā hope nei, e, e kū mai ana nā poʻe wāhine i akamai loa i ka, ka ʻōlelo a ke Akua, nā palapala hemolele. A ua hoʻokō ʻia kēia wānana i ka nui aʻe ʻana o nā poʻe wāhine e lawelawe ana i poʻe mikioneli. No laila, he wā kūpono no nā mea a pau, a he mau kuleana ko kākou uh, ma nā kūlana, ma nā pōʻaiapili like ʻole, a ʻo kā kākou e hana aku ai, e, e wehe i ka pepeiao, wehe i ka puʻuwai a hoʻolohe pono. A ʻo ia nō ka manaʻo. Uh, e hoʻokuʻu me ka pule, naʻu nō e pani i kēia hālāwai nei. ʻAuhea ʻoe e ke Akua, ka Makua mau loa, ka mea nāna i hana ka lani me ka honua. E noho i mākou ke ʻākoakoa nei ma ka hopena o kēia hālāwai me ka mahalo no nā kumu hoʻohālike a mākou i nānā aku ai, ʻo Kepola nō hoʻi, he kāula wahine ʻo ia, he wahine i alakaʻi i nā kaukani o nā poʻe i kahi kūpono āu i hoʻonohonoho ai. A e ʻoluʻolu ke Akua nāu nō e, e hoʻopōmaikaʻi mai iā mākou e, e kū, e holomua ma ko mākou kūlana e pono ai no ka manawa. A ʻo kēia kau hana, no laila nāu nō e, e hōʻike mai kā mākou e hana aku ai, kahi e hele aku ai, me wai e ʻōlelo aku ai, e ʻolo, ma o ka ʻUhane Hemolele. A eia kā mākou leo pule nei ma loko o ka inoa o ka Haku aloha, ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. Mahalo. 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 Mālama pono iā kākou a pau i kēia pule. A hui hou. E, a hui hou.